Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 10 Mars, annou vwar ki annan dan bilten ozordi. Dan bilten tanto, bann etidyan lekol segonder La Digue in ofisyelman konmans lekol dan zot nouvo lekol tanporer. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in vizit Public Order and Tactical Response Unit, POTRU, ki sitye Petit Paris ozordi apremidi, e in dir ki gouvernman pe konsider bouz sa unit dan en lot landrwa. Dan kad Komisyon Lanket lo proze lotel Zil Assomption, Sekreter Deta pour bann Zafer Konsey Minis, Margaret Moumou, in dir ki gouvernman in koz lo sa size zis trwa fwa. Touzour dan bilten, CEPS i annan en nouvo komite par enterim lo Praslin. Annou vwar bilten an detay. Bann etidyan lekol segonder La Digue in ofisyelman konmans lekol dan zot nouvo lekol tanporer, menm si depi semenn pase zot ti pe bouze, i ti ankor annan keksoz pour enstale. Menm sa, in pas en pe serten laklas pour fer zot leson. I ti annan bokou aktivite ki ti pe arive kot nouvo lekol tanporer pour bann etidyan segonder La Digue. Menm si zot in pran en semenn pour bouze, i ti ankor annan serten keksoz ki ti'n reste deryer. E pour santi zot pli konfortab, serten etidyan ti pe organiz plasman bann sez kot zot vwar i pli konvenab. Antretan, dan bann laklas ki ti annan ansenyan, leson ti pe deroule parey en zour tipik lekol, e bann etidyan ti pe fer zefor pour pa les zot ganny distrer. Sa i zot lenpresyon. Lo kote marmay, zot i dir koumsa pour dir zot kontan sa nouvo lekol, e selman i annan en pe dir koumsa i lwen, zot ankor mank zot vye lekol. Selman zot stab la, zot kontan, zot byen kontan. I annan en pe eksite, i annan en pe vreman eksite. Mwan, mon kontan sa lekol, mon ok avek sa vye lekol, pa ti tro term la, mon war li en pti pe pli bon. Mon war li pli pre ek mwan osi. Dan de trwa laklas, ti annan fan ki ti marse, i annan en pe pa ti mars ditou. La, i annan zis de fan, i pa vot ase for, e marmay i dir koumsa i fer so teacher osi pour konplent osi. Selman zot in met sliding la, prezan plis ler i antre. Mon vreman, vreman kontan nou'n bouze. En ta letan nou'n espere. Konmsi sa ti tous en pe nou, zot in fer, like, en fo promes avek nou. Finalman la nou'n bouze. Nou vreman kontan. Konmsi very nice. Konmsi la nou kapab study plis. Nou konmsi nou pa per, konmsi, like, dan laklas nanryen pa pe tonbe, nanryen pa pe kase, parey mon pe dir ou, parey laklas laba ti kase, ti konmans crack. Nou ti santi nou per pour nou fer leson laba, me la mon krwar nou pli alez pour nou fer leson. Sa voudre parey zot in war li la, ki li parey, nou pa pou fer bann ensinifyan, pou ekrir partou, lo miray, parey nou ti fer kot lekol. Well, apre fan, tou keksoz mon war i normal, apard ki nou latab. Hope ki nou pa kas nanryen isi, i pou tou reste koumsa osi. Sa ti en pwen prensipal ki direkter lekol, Michel Madeleine, ti met lanfaz lo la pandan assembly bomaten. Sa bann marmay ki si nou atrap zot pe kas laport, lafnet, etsetera, zot pou bezwen rann. E byensir, pour les paran konnen, parski nou pa pou tolere, nou ganny en nouvo lekol, si i annan marmay ki pe fer vandalizm e zot pe afekte bann lezot ki pe vini apre zot. Mon vreman apresye sipor ki mon'n gannyen ek paran, ek lakominote. Nou pa'n kapab bouz tou nou bann materyo, tou nou bann lekipman isi, akoz ti annan lapli. E nou ti konmanse Lendi, Mardi, be Mardi apremidi nou ti konmans ganny lapli. Me la bomaten, sa ki mon apresye, se bann pick-up, bann dimoun ki ti pe ed nou, zot in retournen pour compensate sa letan lapli ki ti arive Merkredi, Zedi. En rezon akoz se bann etidyan segonder ki'n bouze olye bann etidyan primer, se pour ki zot dan en lanvironnman pli stab pandan ki demolisyon ek konstriksyon nouvo lekol La Digue i ganny fer, avek bi ki zot perform pli byen pour legzanmen IGCSE. Ki nou pe esey targete osi, se ki nou annan plis zanfan sa lannen ki ganny swazir pour fer bann size IGCSE. E anmenmtan nou annan serten size ki nou anvi met plis lanfaz lo la, sirtou par egzanp bann size lasyans, listwar, ki nou pa ti war zanfan pe kalifye pour fer IGCSE. E la nou mazinen pour dir nou bann teachers, sa lanvironnman, i ava motiv zot en pti pe plis pour zot kapab pouse, e menm bann zanfan osi pour zot kapab pouse pour donn en pli bon rezilta. Dapre lekol, i pou pran omwen 3 an pour nouvo lekol La Digue rekonstri. Prezidan Dokter Patrick Herminie in dir ki i neseser ki Public Order and Tactical Response Unit, POTRU, ki sitiye Petit Paris, i bouz dan en lot landrwa. In al vizit sa landrwa ozordi apremidi, kot in vwar lakantite domaz ki zot batiman in sibir avek leksplozyon kot CCCL le 7 Desanm 2023. Swa i pou zer bann protestasyon mazer oubyen okip bann ka dirzans nasyonal, louvraz Public Order and Tactical Response Unit, POTRU, se pou entervenir ler risk i pli o. Sa unit ki sitiye Petit Paris i parmi bann batiman ki'n ganny afekte par leksplozyon ki ti arive kot CCCL le 7 Desanm 2023, ki son lenpak in andomaz zot batiman. Me menm sa, zot pe kontinyen zot bann loperasyon dan sa landrwa. Pou konn pli byen sitiasyon ki zot ladan, Prezidan Larepiblik Patrick Herminie ansanm avek Minis pour Sekirite Entern ek Zafer Sivil, James Camille, in vizit diferan seksyon sa unit ki'n ganny afekte an term striktir batiman, parmi lezot. Depite komandan sa unit, Vincent Marie, i dir i ankor annan bann defi ki zot pe fer fas avek. En bon pe nou building i fele, i annan ki nou pa pe kapab servi ankor. I annan ki nou'n fer serten minor repair, lapolis in fer pour nou kapab servi antretan ki sa issue i ganny rezoud. So, basically, en kantite nou building in fele, twatir osi in ganny andomaze. I annan landrwa ki'n kapab aranze, i annan landrwa ki pa neseserman kapab aranze for safety issues. Lo kote parey ou'n dir, zot in partaz zot challenges, si i annan bann ki zot kapab partaz avek medya, ki bann defi ki zot fer fas avek isi? Ben, nou defi i annan pour fer basically avek manpower. Nou manpower ki nou annan pour nou desarz responsabilite ki nou annan. Nou annan kanmenm en unit ki tactical, nou annan en kantite responsabilite on a daily basis. E parler nou kantite dimoun ki nou annan i en pe difisil pour nou desarz nou responsabilite effectively. E apre, en pe lo transpor, nou struggle en pe lo issue kantite veikil nou annan pour match kantite demann ki nou annan pour servis as a unit. Lo kote striktir sa batiman, Prezidan Herminie in vwar ki sa batiman i pa konvenab pour POTRU kontinyen reste la e bezwen bouz lokasyon. Mon premye reaksyon se ki sa sitiasyon i enn ki deplorab e sa bann dimoun pe travay dan bann lanvironnman tre, tre riske. Mon gouvernman pou pran tou mezir neseser pour met zot en lot landrwa. Mon krwar nou'n idantifye en landrwa kot zot ava ete ziska ler nou repar kot zot ete la pour le moman. E ou ti a kontan devwal avek nou sa landrwa kot zot pe mazinen pour al anvoy POTRU? Pour le moman, nou pe negosye Lady Suede e en lot landrwa opposite. Akoz laba i annan en landrwa ki pa pe ganny servi, me ki nou kapab servi li tanporerman pour zot kapab reste la e fer training, et cetera. Kot Seychelles Defence Academy ti ete lontan. Nou pe mazin la. So nou pe konmans bann diskisyon. Pandan son vizit kot POTRU, Prezidan in osi profite pour al get landrwa kot bann lisyen ki ganny servi dan zot bann loperasyon i ganny garde. E an sortan kot POTRU, Prezidan Herminie in osi vizit baz gard lakot Sesel ki baze Ile Perseverance pour premye fwa, e laba in tre enpresyonnen avek sa ki in vwar. Ti ver 3 er apremidi ler Prezidan Patrick Herminie ti ariv kot baz gard lakot Sesel, Perseverance. Prezidan ki Komandan Sef Lafors Defans Sesel ti ganny akeyir par Sef Lafors Defans, Mazor Zeneral Michael Rosette, e salye par en platoun solda. Apre ki ti'n ganny salye par lezot o zofisye militer, enkli Brigadye Jean Atala, ki Depite Sef Lafors Defans, e Sef Deta Mazor Michael Hollanda, la i ti diriz dan lasal konferans kot Komandan Gard Lakot, Lyetnan Kolonnel David Arissol, ti fer en prezantasyon lo baz gard lakot, son striktir e komann, son manda ek son bann loperasyon, parmi lezot fonksyon. Prezidan ti osi vizit sant komann gard lakot, en landrwa kot medya pa ti ganny drwa pour antre. In osi vizit zot latelye mekanik e lasose. An sa ki konsern Coast Guard, parey ou konnen, Coast Guard in dan deba piblik, sirtou an sa ki konsern Assomption. E mon'n vin la pour mwan apresye zot bann loperasyon. E mon kapab dir avek ou sa ki mon'n vwar ozordi i ekstraordiner. Se en lafors ki byen pare pour sirvey nou bann teritwar. I kler ki nou en pti Coast Guard, nou pa pou kapab patrol partou, me selman sistenm sirveyans ki zot annan an plas i eksepsyonnel. E teknolozi ki zot pe servi pour fer sir ki nou teritwar i reste sen e sof, i osi enn ki mon kapab dekrir konman amazing. Vwala, e Coast Guard, sa problenm i bokou mwens, zot pe fer tre byen. E mon napa gran keksoz advers pour mwan dir lo sa lenstitisyon. Sa i vedir en kantite pour nou. I montre pour dir Prezidan i rekonnet byen louvraz ki gard lakot pe fer, e in deside pour li, li menm vin war nou dan nou landrwa travay, war, ekout nou, war nou bann fasilite ki'n ganny met an plas, e konn en pe plis an detay ki bann louvraz ki nou fer. Ozordi pa'n tro en zour pour met bann problenm oubyen pas bann konsern avek Prezidan. I zis pour prezant li, montre li ki louvraz, plis bann louvraz ki nou fer zour an zour, donn li en pe bann statistik sirtou ki nou'n akonpli pandan lannen 2025. E parey mon'n fer resorti, i annan bann nouvo enfrastriktir, i annan bann travay ki'n ganny fer kot Coast Guard. Par egzanp, i annan sa nouvo jetty ki'n fek ganny konstri, ki en gran soulazman pour nou, i vin en plis pour nou dan nou travay, nou annan en landrwa pli secure ki nou kapab kit nou bann bato. Prezidan ti osi aprann plis lo fonksyon bann drone sa lafors e son vizit pa ti pou konplet san en pti demonstrasyon zot potansyel. Prezidan Dokter Patrick Herminie pe al lo en misyon ofisyel Moris demen, Merkredi le 11, ziska Sanmdi le 14 Mars. Prezidan pe al Moris lo lenvitasyon Premye Minis Dokter Navin Ramgoolam. Letan i pou laba, i pou osi asiste bann selebrasyon konman envite doner pour komemor 58yenm laniverser lendepandans Moris avek Grann Bretagne an 1968. State House in dir dan en kominike ki sa vizit deta i annan pour bi ranforsi sa partenarya ki egziste depi lontan ant Sesel e Moris. Diskisyon i ekspekte konsantre lo fason ki pou ranforsi korperasyon dan bann domenn ki dan lentere tou le de pei. Prezidan pou pe diriz en delegasyon o nivo ki pou konpri son madanm, serten minis, o zofisye Minister Zafer Etranzer e Dyaspora e Minister Lanvironnman, Sanzman Klima e Lenerzi, Resours Natirel. Sa kominike i dir ki sa vizit i reflekte zefor Sesel pour entansifye son langazman avek bann partener enternasyonal, letan i met devan son bann linisyativ pour promouvwar byennet sosyal, ranforsi rezilyans ekonomik e siport devlopman soutenab pei. E dir ki se atraver sa misyon zot ekspekte ganny bann rezilta tanzib pour pep Seselwa, kontinyen ranforsi rol konstriktiv pei parmi lakominote enternasyonal. Komisyon Lanket lo Devlopman Lotel lo Zil Assomption in kestyonn Sekreter Deta pour bann Zafer Konsey Minis, Margaret Moumou. Sa komisyon ti oule konnen konbyen fwa proze lotel Assomption ti ganny nonmen dan bann rankont Konsey Minis. Madanm Moumou ti dir ki ti a trwa repriz ant 2024 a 2025, e ti osi annan Channel 4 ki ti zofisye sinyor pour protokol dan Minister Zafer Etranzer ki'n koz lo vizit ki ti fer Maldiv. Premye fwa ki Konsey Minis dirize par ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan ti koz lo proze Assomption an relasyon avek lakonpannyen Ocean Breeze Limited, ti an Mars 2024, kot Minister Later ti soumet en demann pour sanksyon sorti kot sa lakonpannyen pour annan en bay lo en bout later lo zil Assomption avek lakonpannyen IDC. Madanm Moumou ti dir ki sa ti ganny aksepte, ki Konsey Minis ti demande ki annan en premye peyman inisyal 20 milyon dolar ki ganny fer e ki sa bay i ale pour 70 an. Dezyenm fwa ki Konsey Minis ti koz lo Assomption ti an Avril 2024, kot IDC ti demande ki son bay 70 an i vin 99 an. Sa ti akoz bay IDC ti ariv 69 an e ki pour IDC kapab lwe sa bout Assomption, zot ti bezwen ogmant zot bay e ki Konsey Minis ti aprouv sa desizyon, me ki an menm tan ti annan en desizyon ki ti ganny pran pour ki sa 20 milyon dolar ki ti sipoze al pour IDC i ganny transfer dan Consolidated Fund. E trwazyenm fwa ti an Mars 2025, letan nouvo CEO IDC ti vin propoz son plan devlopman pour sa lakonpannyen. E dezyenm dimoun pour vin devan komisyon ti Chanel Cat, ki zofisye senior pour protokol dan Minister Zafer Etranzer. Msye Cat ti dir ki in enplike dan bann preparasyon pour bann rankont ofisyel ki annan pour fer avek Prezidan. Ziz Matilda Twomey-Woods ti demann ek li si i ti prezan letan ansyen Prezidan Ramkalawan ti zwenn bann Qatari letan i ti fer vizit deta Maldiv. My question is very simple. Did you accompany Mr. Ramkalawan to visit a hotel with the Qataris? It's called Ranfaru Resort. Rosewood Ranfaru Resort. Or did he go alone? It's not in the program you gave me. That's why I'm asking you. No, not from my knowledge, no. Yeah. So you didn't. Do you know anybody else who accompanied Mr. Ramkalawan to the resort, to Ranfaru Resort? In this case, maybe possibly only his entourage, if they were asked to Who would be Anil Bristol and Mr. Bellui? Yes. Correct? Yes, his entourage. Larestan sesyon apremidi in fer an prive. Minister Lanplwa e Planifikasyon Resours Imen in fer sorti son plan pour adres defi kot en kantite zenn i kapab pa dan lanplwa. Ler i ti prezant bidze son minister ki Lasanble Nasyonal in aprouve pour en sonm 48 milyon 737 mil roupi, ki bomaten, Minis Edith Alexander in dir sif lakantite zenn ki pa dan lanplwa i en konsern. Dapre statistik, to lakantite dimoun ki san en lanplwa, trwazyenm kar 2025 ti 2.6 poursan. Malgre ki to lakantite dimoun ki pa dan en lanplwa dan nou pei ganny konsidere konman tre ba, nou pei ankor annan sa defi kot en kantite nou bann zenn pa dan en lanplwa. Pros trwa fwa pli o ki to mank lanplwa normal. Sa, dapre standar etabli lo nivo mondyal, i ganny konsidere konman sever. Nou pou osi target redwir to lakantite zenn ki pa pe travay atraver kreasyon lanplwa, devlop konpetans ek progranm internship. Langazman avek bann partner kle, ranforsi partenarya avek bann akter kle pour kree bann loportinite lanplwa ki dirab atraver sa trwa progranm ki mon minister pe met lanfaz lo la. Sa i My First Job Scheme, e sa pou annan en bidze 5 milyon roupi. Skills Development Program, 5.6 milyon roupi, e Unemployment Relief Scheme, 6 milyon 708 mil. An rezilta sa bann linisyativ kreasyon lanplwa, mon minister pe ekspekte sa bann lakonplisman swivan. Savedir bann performance indicators ki nou pe mete nou osi pour nou assess nou lekor. Job seeker placement, ki napa okenn dimoun ki pe rod travay ki reste lo lalis plis ki 6 mwan. Dimoun ki pe rod en travay i ganny plase dan en lanplwa disi 3 mwan ki in anrezistre. Post program placement, asire ki bann aplikan ki konplet nenport dan sa trwa progranm ki mon'n mansyonnen, i ganny plase dan lanplwa disi 1 mwan apre ki in konplet sa progranm respektif. Minister Gouvernman Lokal e bann Zil Pros i pa pe pous bann administrater distrik ki dan lopozisyon, me i pe plito fer en legzersis deplwayman apre, dapre konpetans bann dimoun dan sa pozisyon. Minis Eveline Rose ti dir sa apre ki Lasanble Nasyonal ti aprouv son bidze son minister pour sa lannen ki en sonm 166 milyon 448 mil roupi. Ler i ti pe prezant bidze sa minister, Minis Rose ti fer remarke ki avek bidze ki zot in gannyen sa lannen, i annan 6 milyon roupi ki'n ganny mete pour finans en nouvo departman pour bann zil pros avek bi anmenn plis sipor direk pour zabitan. I osi dir ki menm si zot bidze in plis ki lannen pase, i pe annan en rediksyon dan depans dan plizyer sekter. I osi annan en rediksyon 5.5 milyon roupi anba proze kapital, e sa i an relasyon avek serten proze ki'n fini konplete, tel ki biro ladministrasyon distrik e sant kominoter Cascade, e osi byen ki biro ladministrasyon distrik e sant kominoter Bel Ombre. I osi annan en rediksyon 5 milyon roupi an relasyon avek konstriksyon bann semen. Sa lannen, nou'n ganny en alokasyon 8.5 milyon roupi anver Home Repair Scheme. Mr Chair, bidze ki Minister pe prezant devan sa Lasanble pour laprouvasyon, i enn ki'n byen kalkile, prenon kont lalis priyorite, e ki ava ed nou pour kontinyen deservi nou zabitan e lakominote. Manda local government se pour ensure good governance, inclusiveness, kot i konsern devlopman nou kominote. Me sa ki nou pe war ozordi se ki local government in ganny konpletman politize. Nou pe war ek nou pa ek nou, kot bann DA ki zot santi i pa ek zot pe ganny swa pouse, swa targete, ouswa zot pe ganny rotate dan bann distrik ki pou defavoriz zot. I annan en legzersis analiz ki nou'n fer, nou'n fer assessment, situational analysis, pour nou vwar ki bann good and weaknesses ki egziste. E nou vwar ki nou, dan nou manda, nou bezwen fer, pour nou ariv kot nou anvi ale, nou bezwen fer sa legzersis redeployment dapre konpetans dimoun, nou bezwen revwar lekel bann dimoun ki nou annan e ki zot potansyel. Alors, i neseser pour nou fer sa legzersis. Nou pa pe fer li avek lentansyon pour pous dimoun, me plito nou, ki nou'n fer, nou redeploy zot, nou'n lyez avek bann lezot minister, lezot departman, kot nou vwar zot kapab delivre en pti pe pli byen e kree lespas pour met dimoun avek konpetans, avek leksperyans, ki pou kapab delivre alaoter ki nou, nou anvi e pour rann sa servis parey nou anvi. Nou'n fer li an swivan tou bann regilasyon ki nou kapab, nou'n fer nou mye, nou'n plas zot dan en travay, e menm sey negosye pour zot kapab gard zot saler, me sa ki pa'n satisfe avek sa, definitivman, byensir, zot in demisyonnen. Zis petet enn bann DA ki'n ganny terminated, se mon krwar nou tou nou konnen pour dir dan landrwa travay, nou annan en code of ethics ki nou bezwen swiv. E konman en community leader, si ou pa kapab swiv code of ethics, ou akimil bann diferan keksoz ki pa merite, e sirtou mank respe pour higher office, then mon krwar ou pa merite dan sa pozisyon. E se pourkwa sa dimoun in ganny terminated. Otherwise, tou bann lezot redeployment, bann dimoun, nou'n fer li tre byen, e zot byen satisfe kot zot in ale. E nou pou kontinyen avek nou legzersis pour nou kapab amelyor service delivery e anmenn local government, local governance e gouvernans dan distrik, dan direksyon kot nou anvi ale. Minister Lazenes e Spor in annan en bidze 16 milyon 685 mil roupi pour sa lannen 2026. Tou le 32 manm Lasanble in vot an faver sa bidze. Minis pour Lazenes e Spor, Karl Zibert, i dir ki sa bidze i vize ver envestir dan progranm, fasilite lenfrastriktir e linisyativ pour asire ki zenn i kontinyen partisip aktivman dan devlopman nasyonal. Minister Lazenes ek Spor i enplimant son manda atraver kolaborasyon pour asire ki bann polisi lazenes ek spor i byen aplike atraver lazans responsab an linite avek lezot minister, departman ek lazans gouvernman. Mon annan loner ozordi pour prezant bidze Minister Lazenes ek Spor ki reflekte nou angazman pour empower zenn, ranforsi lenstitisyon sportif e kree loportinite pour zenn Seselwa realiz zot potansyel. Lazenes ek spor i moter devlopman nasyonal pour batir disiplin, linite, rezilyans e lafyerte. Malgre bann defi ki persiste e ki enpakte lo kalite servis ki minister i delivre, nou'n osi anrezistre serten lakonplisman tre ankourazan, tel ki nou partenarya avek COFEJES ki'n ed nou ganny plis finansman pour asiste bann zenn antreprener, e korperasyon avek lorganizasyon rezyonal e enternasyonal pour CJSOI kapab ganny fer isi Sesel. Sa bidze i vize lo envestir dan progranm, fasilite, lenfrastriktir e linisyativ ki nouri talan, promouvwar stil lavi an bonn sante e asire ki zenn i kontinyen partisip aktivman dan devlopman nasyonal. Ansanm, nou kapab ranforsi progranm, konplet proze enportan e kree loportinite pour lazenes Sesel grandi e kontribye dan en fason ki anmenn rezilta e devlopman pour nou nasyon. Nou bann atlet, nou bann zenn e tou dimoun i merit nou langazman total pour batir en lavenir pli for e pli vibran pour Sesel. Tou manm prezan in osi vot an faver bidze Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, pour en sonm 26 405 000 roupi, e bidze Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, pour en sonm 119 051 000 roupi. Lo bidze SNYC, son sef egzekitif, Michel Pierre, in reponn kestyon lo serten logmantasyon ki'n annan ki pe al ver bann nouvo progranm. Youth Awards, nou pa ti fer lannen pase. Se pour sa rezon nou'n anvoy li pour sa lannen. Nou pe al fer li la le 27 Mars e nou pe donn bokou plis award. Nou'n konmans avek 30, nou'n ariv nou la apepre 98 awards nou pe donnen. E sa bann zenn ki'n fer pli byen o nivo distrik, o nivo lekol, o nivo bann NGOs, bann youth group. OK? Lo kote allowance pour bann fasilitater, kot SNYC, nou'n tonm dakor ki dir letan nou annan bann klib lentere, bann zenn i zwenn ansanm, nou bezwen en dimoun ki pou ed zot epanouir. So, nou annan bann fasilitater ki fer sir i donn bann training, bann progranm ek bann group, e sa nou donn zot en allowance tou le mwan. So, nou annan nou apepre en karantenn fasilitater, e dayer bokou zot i sorti Anse Royale, e zot pe operate dan youth hubs Anse Royale, i annan bann fasilitater ki'n idantifye bann weaknesses kot lekol, par egzanp, bann zenn pa pe fer byen dan matematik. So la, bann zenn in apros zot fasilitater, zot i vin kot SNYC, nou donn zot landrwa, bann zenn i ganny sa teaching, coaching lo matematik. E mon krwar matematik in konmans improve kot lekol Anse Royale. So bokou sa bann fasilitater, bann increase dan allowances, i al ver sa bann lentere koumsa. E nou osi annan en nouvo konponan progranm ki sa anba sa progranm World Bank, Youth at Risk. E la nou pe fer en konponan al empower bann zenn dan lekol, bann ki at risk, bann ki nou ekspekte kapab on the verge, probabilite pour zot ganny drop out dan lekol. So ki mannyer nou kapab fer bann progranm, travay avek zot, empower zot dan zot bann skills, bann qualities ki vreman zot kapab epanouir e zot pa perdi dan sistenm ledikasyon. E sa nou fer li across tou bann lekol segonder, nou osi pe target bann zenn dan distrik. E se pour sa rezon ou vwar tou sa bann logmantasyon pe al atraver bann progranm. Bann progranm ki nou anvi increase, lakantite zenn ki nou anvi targete, i definitivman pou increase. CEPS in elekte en nouvo komite pa enterim Praslin, Audrey Sopha i chairman sa komite, Natasha Grellet i vice chairman e Farida Camille i sekreter. Sa eleksyon in fer resaman Praslin dan prezans chairman board CEPS, Dokter Odile de Comarmond. I annan plizyer lasosyasyon Praslin e La Digue, me selman enn ki anrezistre avek CEPS. Pandan rankont avek reprezantan bann lasosyasyon ki ti la, CEPS ti eksplik lavantaz vin en manm CEPS e ki enkli ganny bann formasyon, ganny akse avek diferan sours finansyel, parmi lezot. Dokter de Comarmond ti osi met lanfaz lo nesesite annan en komite pour Praslin e La Digue, i pou en komite par enterim ziska ki annan plis lasosyasyon ki anrezistre koman en manm CEPS. E osi letan nou regroup zot la, zot annan en kordinasyon. En kordinasyon zot bann aktivite isi. Apre nou menm nou pou kontak avek CEPS, si annan okenn keksoz, nou konnen pour dir nou kapab apel enn sa bann dimoun, e li i kapab, par egzanp, pas lenformasyon, oubyen si zot fer zot pti meeting, pour zot kapab regard. Apre nou regarde osi ki sipor ki nou kapab anmennen pour zot, pour donn zot lanmen fer zot bann aktivite. Nou'n elekte en komite par enterim. Nou'n donn zot 6 mwan. Pandan sa 6 mwan, prezan, nou konman CEPS, nou kapab siport zot pour zot kapab fer tou zot bann prosedir anrezistrasyon, vin en manm avek CEPS. Apre 6 mwan, nou pou retournen pour nou kapab regarde si sa komite, zot anvi reste konman en komite permanan, oubyen si i annan ki nou bezwen, si i annan nouvo dimoun ki anvi vin lo sa komite, nou a regarde prezan ki mannyer nou pou bouze. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.